Nii, tervist! Tõesti suur rõõm teid siin nii palju näha. Ja tõesti täna lisaks siis 30. Eesti arstidepäeva juubelile on ka ühe aasta sünnipäev Eesti personaalmeditsiini seltsil. Et personaalmeditsiinist on räägitud ju pikalt ka Eesti arstidepäevadel. Ma just vaatasin, et täpselt 10 aastat tagasi, 2014, oli sessioon personaalmeditsiin pro et contra. Ja 5 aastat hiljem oli üks meditsiinigeneetika sessioon. Ja nüüd siis tuleme jälle sama teemani tagasi ja vaatame, kas räägime ikka täpselt sama juttu. Et vaatame, kuhu me siis jõuame. Ja mina teen ainult väikese sissejuhatuse. Meil on tegelikult suurepärased lektorid täna, ettekandjad. Neid ma tutvustan juba natukene ette. Aga ma kõigepealt sissejuhatuseks ütleksin seda, et alati, kui hakatakse personaalmeditsiinist rääkima, siis läheb vähemalt, no ma ei tea, pool tundi, tund, päev, nädal, aasta, kaks, et rääkida, mis asi on personaalmeditsiin. Ehk siis hakatakse vaidlema mõiste tähenduse üle. Ja see on üks lõputult huvitav ja lõputult igav vaidlus. Ja sellepärast ma ei taha sellesse väga pikalt minna, aga ma teavitaksin ja soovitaksin lugeda sellist üsna värskelt avaldatud dokumenti nagu personaalmeditsiini pikaajaline programm aastateks 2024-2035, mis on tellitud siis Sotsiaalministeeriumi poolt ja Sotsiaalministeeriumi koduleheküljel kättesaadav. Seda töörühma vedas professor Rutt Kalda ja seal oli ka palju tõesti teisi eksperte selles töörühmas, sealhulgas ka advokaadibüroost Sorainen, Liiselotte Lääne. Ja ka seal me vaidlesime tükk aega selle mõiste üle. Ja me natukene tõime selle mõiste mitte uuele kujule, aga ühtlustasime Euroopa Komissioni dokumentides olevate mõistetega. Ja ma kasutaksin siiski hetke aega, et see siin ette lugeda ja natukene mõtiskleda selle üle. Et siis personaalmeditsiiniks peetakse meditsiinilist mudelit, mis kasutab indiviidi fenotüübi ja genotüübi andmeid, näiteks molekulaarprofileerimine, ehk siis geneetilised andmed, aga mitte ainult, ka piltdiagnostika, elustiili andmed, õige ravistrateegia välja töötamiseks õigele isikule ja õigeks ajaks. Õige ravi õigele isikule õigeks ajaks. Aga samuti haiguste tekke soodumuse selgitamiseks, et õigel ajal rakendada haiguse ennetuseks täpsemaid meetmeid. Ehk siis me hästi palju rõhume siin ennetusele. Kui meile rääkisime tööjõukriisist ja tervishoiukriisist, siis üks viis on ikkagi see, et me üritame oma tervishoiuressurssi suunata rohkem ennetusele, et seda targemini kasutada. Personaalmeditsiin on seotud laiema patsiendi keskse tervishoiu mõistega, mille juures võetakse arvesse, et üldiselt peavad tervishoiusüsteemid paremini kohanema siis patsiendi vajadustele. Ja alati, kui personaalmeditsiinist rääkima hakatakse rääkima geneetikast. Ja siis on teised, kes ütlevad, et personaalmeditsiin ei ole üldse ainult geneetika, vaid seal on palju rohkem. Ja loomulikult mõlemal on õigus. Aga see on andmete kasutamise meditsiin, aga genoomi andmed on ühed sellised väga hästi standardiseeritavad andmed, mille pealt neid mudeleid on väga hea ehitada. Seda, millised on meie genotüübid, on tunduvalt lihtsam panna mingisse mudelisse kui meie keskkonna andmeid näiteks või mingid elustiilifaktoreid tihti peale. Sest nad on selged, kui me räägime pärilikust DNA-st, nad ei muutu ajas, mis on väga unikaalne, eks ole, meie teised terviseandmed ju tihti peale muutuvad. Ja sellepärast genoomi andmed on, ma julgeks öelda, selline esimene punkt, aga see tõesti ei tähenda seda, et personaalmeditsiin võrduks geneetilise meditsiiniga, aga ka tänased ettekanded siiski me oleme täna selles faasis, kus me genoomi andmetega oskame paremini ümber käia. See mõiste loomulikult paljudel arstidel siia maani ajab harja punaseks nii Eestis kui laiemalt, et mis personaalmeditsiin, mis meditsiin see muu siis on ja alati on ju personaalselt patsiente käsitletud. Ja see kõik on õige, sellepärast vahel kasutatakse teisi termineid, nimetakse täppismeditsiiniks, aga minu jaoks on see täpselt samasugune probleem, kogu meditsiin peab täpne olema, et mis see siis teistmoodi on. Et kuidas mina olen seda asja nii-öelda üritanud selgitada, et mis selle idee taga on aktiivne protsess,
nimega personaliseerimine. Ta ei ole personaalne meditsiin, vaid ta on personaliseeritud või personaliseeritum meditsiin. Et see on midagi, mida me saame minna üha täpsemaks, üha rohkem nii-öelda patsiendile vastavaks. Ja siin on selline huvitav PD kontseptsioon, mida te kindlasti olete palju kuulnud. Ja ma ei hakka seda siin pigemalt läbi käima, aga tõesti see, mida me tahame, on see, et meie meditsiin oleks personaliseeritud, ehk siis isikustatud, võtavad arvesse isikute vahelisi erinevusi. Ta suudaks ennustada ette mingeid asju, riske, ta suudaks ennetada ja ta peaks olema kaasav ehk patsiendi keskne. Ja selles osas on meil ka veel täna üks loeng. Ja siin on tegelikult veel neid P-sid, mida siin edasi panna. Aga kõigepealt ma võtaksin nüüd kokku selle pro et kontra, et öelda, et me saame ise ka aru, et siin on mitu poolt. Ja ma olen harjunud, vahel ma ütlen, et ma kannan alati mitut mütsi ja nüüd ma kavatsen teile etendada ka siin mitut mütsi nii-öelda pro et kontra. Et kui me teame, et me oleme erinevad, me teame, et ühel inimesel risk rinnavähiks näiteks on suurem kui teisel, miks me siis alustame kõiki screeninguid 50-aastaselt, nagu see täna on, kuid me teame, et inimesed on erinevad. Samas, mida me teame, on see, et inimesed on üksisega väga sarnased. Isegi kui me genoomi vaatame, siis me varieerume iga tuhandenda positsiooni osas. 99,9% oleme me ju sarnased. Inimese tervis on talle kõige tähtsam vara. Me tahaksime, et meie tervishoid oleks nagu rätsepa ülikond. Iga üks tahaks rätsepa ülikonda ka anda pidulikul üritusel, aga kas meil on tegelikult tõendust nii palju, et see rätsepa ülikond igale inimesele teha? Tõendust, oskusi, tahet ja ressurssi. Tahet on ilmselt kõige rohkem. Aga täpselt nii, nagu iga üks ei saa endale rätsepa ülikonda lubada, tuleb vägagi mõelda selle peale, et kas iga üks saab endale rätsepa ülikonnana loodud meditsiini lubada või iga tervishoiusüsteem. Võiks öelda, et ravida tuleb mitte sümptomit, vaid bioloogilist sihtmärki. Uurime vähikudet, leiame seal, miks selle vähi on tekitanud ja ravime seda. Samas võib öelda, et kui meil on hea standard ravi, siis miks me peaksime midagi alternatiive üldsegi muutma? Kui meil on midagi, mis toimib, miks me peaks veel paremaks midagi tegema? Võiks öelda, et inimesed ei vääri katse eksitud meetodit meditsiinis, vaid tahaksid saada kohe õiget ravimit. Aga teiselt poolt jällegi me teame, et inimese bioloogia, inimese selline metabolism on nii keerukas, et ega me sellest katse-eksituse meetodist ilmselt ka tihti peale ei piisa. Me ikka peame jälgima, vahetama ravi ja selles mõttes me sellest ei pääse nii ehk naa. On öeldud, et personaalne info haigusriskidest võimaldab oma tervisekäitumist juhtida neid riske maandada. Kui me teame, et meil on millekski kõrgem risk, me saame midagi selle heaks ehk teha. Teiselt poolt öeldakse, et võib-olla see terviseriskide asja ajab inimesed ärevaks ja põhjendused ärevaks ja võib-olla peaks lihtsalt tervislikult elama, liikuma, sööma hästi, magama piisavalt ja võib-olla see tervisekasu oleks hoopis suurem kui see, kui me räägiksime mingitest, et teil on seal 1,5 korda kõrgem risk või teiseks 1,5 korda kõrgem risk. Ehk siis sisse juhatuseks te näete, et argumente on poolte vastu ja kõik need asjad on olukorra spetsiifilised. Ja vajavadki iga haigus puhul erinevat käsitlust, eks ole, et mis kohas see on. Ja vahel on selline huvitav meditsiiniteoreetiline küsimus, et vahel personaalmeditsiini vastandatakse tõenduspõhisele meditsiinile. See tähendab seda, et kui inimeste erisusi ei võeta piisavalt arvesse, on väga raske tegelikult läbi viia korrektseid randomiseeritud kliinilisi uuringuid, kus tuleb siis tõenduspõhise meditsiini alustalad. See on see nii-öelda see väljakutse. Aga ma ei taha kordagi öelda seda, et tõendus peaks kuhugi kaduma vastupidiselt. Kõik uued teenused, mida tuuakse inimestele kättesaadavad, peavad olema tõendatud, efektiivselt ja mitte ainult bioloogiliselt tõendatud, vaid ka kliiniliselt tõendatud. Nad peavad andma tervise kasu, muidu ei ole sellest mõtet.
Nii, täna on tõesti Eesti Personaalmeditsiini Seltsi esimene sünnipäev. Tänane sessioon on organiseeritud Personaalmeditsiini Seltsi poolt koostöös siis Eesti Nooremarstide Ühendusega. Olen ka Eesti Nooremarstide Ühenduse uhke liige. Siis ja tänased esimesed kolm ettekannet on Personaalmeditsiini Seltsi juhatuse liikmete poolt. Kõigepealt me kuuleme rinnavähi ennetusest, siis farmakogeneetikast, siis on väike sirutuspaus. Siis me jõuame sellise teemani nagu geeninõustajad. Eilse tervishoiu töötajate sessiooni valguses see on üks lisa eriala, mida saab tuua meditsiini selleks, et vähendada nii-öelda tervishoius inimressursi puudust. Ja viimaseks võib-olla kõige tähtsam isegi ettekanne on siis tervisekassa vaade sellele uutele teenustele, mida me Eestis rakendada proovime. Aga ilma pikema sissejuhatuseta annan ma sõna doktor Krista Gruuv-Käole, kes on olnud personaalmeditsiini arengute juures väga-väga kaua. Oli ka esimene Eesti geenivaramu juhatuse esimees. Eesti geenivaramu tähistas just oma 25. juubelit. Ja nüüd siis on Krista töötamas ettevõttes Antigenes, mis on selline uus firma, mitte enam nii uus, aga mis proovib siis neid teenuseid just tõenduspõhiselt ja meditsiiniteenustena kättesaadavaks inimestele teha. Aga palun, Krista!